الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, бокьун буго нилъ жанир ругеб заманаялъул бицине. КӀудияв Аллагьасул вали ГӀасаса ичӀел ГӀалимахӀанца абун буго, гӀадамазда лъикӀлъи гьабураб мехалъ, Аллагьас кири хъвалил абураб мехалъги гӀадамал божулей гьечӀо, кодо-кодоб кьолей гьечӀелъулилаха. Жакъа дуниялда духъе кьолей гьечӀелъулила кири, гьаб букӀунареб жолин кколеб бугила. Гьединго нилъеца дуниялалда хӀарамаб букӀа, карагьатаб жо гьабураб мехалъ, гъолъухъ гӀакъуба-гӀазабги гъобги кодо-кодо кьолей гьечӀелъулила, гъобги букӀунареб жо бугилан кколеб бугилан абун. ГьабсагӀат нилъер росаби гӀуцӀун ругоха, диналъул вацал, гӀалимзабацаги, цере рукӀарал гӀакъилзабацаги, нилъее гӀадлу-низам тадбиралда кин росо букӀине кколеб, кин гӀалах букӀине кколеб, кин хӀарим букӀине кколеб, Абул Муслим шайх вачӀаралса хадуб, кинаб жо нилъехъе тадбир-низамалда кьун буго. Ва амма нилъеца абунани, жакъа гъурущ бугес букӀа, рагӀи билълъарас букӀа, гӀадамазе квалквалги гьабун, хӀарималги жанир сверун, гӀалахаздаги кверщел гьабун, арендайилан абун, гӀаммаб халкъалъ пайда босулеб бакӀал жодохъуги босун, гӀадамазда тӀад зулму гьабулеб буго. Гьеб суал кьезе бокьун буго диналъул вацазеха, гьеб жо шаригӀаталда рекъонищ, муруваталда рекъонищ, росдал гӀадамаца тӀамунищ, кинаб къагӀидалъ гъолда кверщел гьабулев чияс? Гъоб жо хӀарамаб жо гьечӀищ? ХӀарамаб жоялда даимлъарав чиясул щив вац букӀунеб? Живго даимлъарал тӀад лъималазе ирсалъ гурищ кьолеб бугеб? Лъималазе ирсалъеги кье, хӀарамаб жо жинцавги ккве. Гьаб жо ТӀадегӀанав Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалда божунгутӀийищ? Алжан-жужахӀ гьечӀил абийищ? Гьаб жо кинаб къайдалъ нилъеца борцунеб, нилъеца цӀалеб, нилъер пикру гьелда гӀунтӀулеб, гьеб жо бокьун буго лъазе букӀине. Жакъад балагье, диналъул вацал, росдалъа къватӀибе унеб яги росул жаниб хьвадулеб нух къалеб буго гӀадамаца. Щай, мина балеб мехалъ цониги чи мекъи ккун жанивгӀан кколев гьечӀо къватӀивгӀан гуронани. Минаялъул нуцӀа нилъер умумузул басрияб росулъ жанибе ричӀула, нилъер къватӀибе ричӀула. Гъо нуцӀида нахъа гъуба щтирги кьабула, нуцӀа гьороца къеда кьабизавулев вугилан абун. Нилъерца гьимал гьаба Аллагь жаниб как балеб батананиги, кӀал кколеб батани, нилъер гӀибадат кинабдай букӀина, нухтӀаги бараб, хӀарималдаги бараб минаялда жанибха, диналъул вацал. Нилъее изну гьечӀо рукъалъул кӀалтӀа скамейка лъезе букӀине. Нилъее изну гьечӀо гъоркь гӀадан хъвалей гьечӀилан абун тӀасияб этаж нухтӀе тӀаде цӀазе букӀине. ШаригӀаталъ нилъее изну гьечӀил абулеб жо буго, шаригӀаталда бегьуларилан абураб жо. ТӀехьалда хъвалеб буго чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаца, мазгьабалъул имам ШафигӀил, нилъер имамзабазул тӀахьазда хъвалеб буго, дуца мина балеб мехалъ, дуца мина бай метраялъ яги бащадаб метраялъ, кӀиго натӀалъ, лъабго натӀалъ, жанибгӀанги цӀан. Щай дуй къваригӀунелъулила хӀарим, хӀама бухьине, чу бухьине, гӀазо рехизе, лъим чвахизе букӀине. Дица жакъа мина балев дир гӀорхъода, лъимги дица чвахизабулеб буго гӀорхъи тун къватӀибе. Гьеб жо нилъ шаригӀаталда нилъ мекъи кколей иш, диналъул вацал. Гьединго кидаго босун машина лъолеб буго нухтӀа. Гъо машинаги жинца жиндир минаялде жаниб бачине ккола. Машина лъезе бакӀги жиндир букӀине ккола, хӀайван бухьулеб бакӀги жиндир букӀине ккола, хӀама бухьулеб бакӀги жиндир букӀине ккола, лъим чвахулеб бакӀги жиндир букӀине ккола. ГӀаммаб жоялдасан дица пайда босараб мехалъ, дир мадугьалас щив вац гьабиле? Дир мадугьалас гьабизе жо бицеха. Дир мадугьаласе дица хӀухьел цӀазе бакӀ тезехъин гьечӀогури. Гьанже дица болъо лъолеб буго, болъоги лъола дица дуба гӀадамал рилълъунел нухтӀасан. Дица болъо лъезе ккола дирго ракь тун жанибехун. Гьаб жо, диналъул вацал, шаригӀаталъ нилъее тӀад гьабулеб жо, нилъеца лъица гьабизе толеб бугеб? Гьаб дие бегьула гьадин гьабизе букӀине, гьасие бегьуларил абураб жо гуроха. Кинавниги чияс хъвалеб бакӀалдаги абула, гьаз гьадин гьабулеб бугилан, гьаз гуро гъоб гьабулеб бугеб, дица гьабулеб буго. Бицунев чияс гьабулев тӀоцебе. Хадуб бицунесда аскӀов вукӀунес гьавулев вуго. Бицунев чиясул вацас вацгӀалас гьабулеб буго. Гьаб жо буго нилъеца бищун кӀвар кьезе ккараб жо. Нилъеца киса щваравниги балагьичӀого, дун Аллагьасул гӀакъубаялдаги, аварагасул хӀадисалдаги дун божулев ватанани, гьагъаб жоги тун дун дуниялалъуса инехъинги вуго. Дида гъоб хӀарамаб букӀин лъалеги буго. Аллагьас цеве араб мехалъ гӀакъубаялда дун божулев чияс, Аллагьасул гӀакъубаги жиб кутакаб, гурхӀелги жиб кутакаб, мутӀигӀасе гурхӀел цӀакъго кутакаб, мутӀигӀав гьечӀев чиясе гӀакъубаги цӀакъго кутакаб. ЦӀакъго кутакаб гӀакъуба букӀинги лъалев дица гъоб жо щай гьабулеб? Гьелъ дун божулечӀоха БетӀергьанасда. Дун божулев вукӀарани, дун вацӀцӀа-вакъадго хӀарималги тун, гӀалахалги тун, гӀадамазда зулмуги гьабичӀого гьаниса нахъе инаан дун. Гьаб ракьалдаса нахъеха. Инаан берцинаб къайдала гӀадамалги тӀаса лъугьун. Гъоб гьанже цо чияс жиндие данде ккезегӀан кьола цо гӀалимчиясеха, имамасе суал. Гьаб жо щибаб нухалъ муфтияталъги, имамзабацаги жамагӀатал бицунеб жо буго. Жиндие данде кколей гьечӀонани, гъосие гъоб жавабги рекъолечӀо гъосулдулха. Жиндие данде ккезегӀан кьун данде ккелищ гьале? Гьаб жо нилъеца гьаб хӀарималги рукӀине ккола, гӀалахги кквезе бегьуларо, самозахваталги бегьуларо. Гьагъаб жо нилъеца, гьагъаб жо буго Аллагьасул каламалъги аварагасул хӀадисалъги абулеб жо. Аварагасул хӀадисалъ абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жинца ракьалда рокьогӀан бакӀ чияр ракьалъул ккун, анкьго зобалъ гӀодеги тӀадеги гьагъаб бакӀалъул, гьагъаб жинца ккураб бакӀалъул гьабизе буго Аллагьас аскӀов щвараб къоялъ рахас цӀадул мах биунеб гьалулеб, гьагъаб хезе буго дур габуралдайилан абун. Жакъа лъималазе ракь кьолеб бугилан абун, цӀадуца дун вухӀи, жо киндай букӀине, гьеб жо хӀехьезехъин муха дица. Жакъа дуниялалда. Амма Аллагьасул гӀазаб цӀакъ кутакаб буго, диналъул вацал, яцал. Нилъ кантӀи, жакъа нилъ кӀудиял ругелъул, гӀолохъаби питнаялде, хӀарамлъиялде тӀамичӀого, рачӀа нилъеца самозахват ккураб, чияр ракь ккураб, лъидаго лъала. Щивав чиясда лъала жинца щиб къатӀраялъ чияр ракь ккун бугени. Гъосда бицине кколаро. Гъос гъов лъачӀехуй гьавун гъов чӀананиги, Аллагьасда аскӀов щвараб къоялъ гъол дафтарал къватӀир рахъине ругелъул хъале. Цоги балагье, жакъа щибаб росулъ, мисалалъе, нижер росу босаниги, щивав чияс хӀажатхана, туалетал тӀамулел руго, гӀурулъи ратанамеги, лъелъи батананиги, гӀаммаб гӀадамал хьвадулеб бакӀалде батананиги. Я ва жакъа дир нич намус кив вац буге? Дица ва катицацин жиндирго хӀажатхана бахчулеб мехалъ, дица гъой гӀурулъи биччазе бегьилищ вац? Гъой щолеб бакӀалда цо гундги гьабун, гундини тӀамулеб хӀиса гьаб жо гьабизе бегьилари. Щибаб росулъ буго вац гьебги унтиха. Гьединго цогиб ругел унтаби руго, диналъул вацал. Умумуца гӀемерал гӀакъубаги бихьун буго щибаб гӀалахалда къулгӀа. КъулгӀалда жани чал, лъим. Вилълъин-вилълъун дица бачунев вац гьеб жо рокъобе. Дир кинаб ничалъги, намусалъги къабул гьабулеб, диналъул вацал, умумуца магъилъе бачараб лъим дубаса рокъобеги бачун, какиги чуризе, квеналъеги хӀалтӀизабизе. Доб жо гьикъеха гӀалимзабазда. Доб жо буго цо пуланав чияс дуе бачараб вакъпу. Долъухъ гӀарацги кьурав, чиги тӀамураб, доб къулгӀаялдаса лъим рокъоб бачине бегьули. Жакъа нижер росулъ цониги магъилъ лъим хутӀун гьечӀо гӀадамаца рокъоб бачун. ГьабсагӀат хӀайваналъ гьекъезе лъим гьечӀо. БетӀергьан Аллагьас бикьун кьун бугелъул хъале. ХӀаримги буго, гӀалахги буго. Жакъа гӀалахалда бугеб гьецӀо гамачӀ, жиб гъоркьа гьодораб бугунани, гьаб нилъеца гьадин гиризабун, гебегизабун биччазе бегьуларила гъоб. БетӀергьан Аллагьас гъодин бижун бугила гъоб, хӀайваналъе букӀа рухӀчӀаголъиялъе, рагӀадалъе. Жакъа нилъедаса кӀудияв зулмучи кколечӀо гури. ГӀалхул хӀайваназеги БетӀергьан Аллагьас жиб чӀвазе, мисалалъеха, жиб чӀвазе бихьизабураб жо буго борохь. Гьагъаб борохь жиб чӀвазе суннатаб жо бугоха, гьагъаб борохь ун ине нух гьабунаниги нилъее кири буго. БетӀергьан Аллагьас бижун буго гӀалхул хӀайванги, имагъал бижун буго рукъалъул хӀайваналги, рижун руго нилъги. Нилъеца гӀалхул хӀайваналги махӀрум гьарулел руго, рукъалъул хӀайваналги махӀрум гьарулел руго. Диги хъизамалъеги рокъоб лъим букӀине кколила вац. Гьеб жо шаригӀаталда бегьуларо. ШаригӀаталда бегьичӀеб мех щибха букӀунеб? Аллагьас гӀадлу гьабулаха. Аллагьасул гӀадлу щибха букӀунеб? ЖужахӀалъул цӀаха. Аллагьас цӀунаги, диналъул вацал, нилъелдаса. РачӀа нилъеца хӀарималги тезе, гӀалахалги тезе, лъималги тезе, хӀажатханабиги лъелъе тӀамичӀого тезе. Гьеб мехалъ нилъеца жакъа хӀарималда бараб какалъул как къабуллъулищ ва? Дица бицунеб буго, об ГӀасаса МухӀаммад, об шаригӀаталъул жо цӀакъ кьваризабулев чи вугӀан гъо. Жеги ГӀусман-хӀажи чӀаго вуго. Аллагьас мунагьал чурай киназулго. ГӀусман-хӀажияс гьикъулеб буго, об хӀарималда бараб минаялда щибила гьабила МухӀаммадилан. Ос абулеб биххейилан. Я вац МухӀаммад, гьединан цӀакъ кьвар ругел абулеб ГӀусман-хӀажияс, кьваричӀо рес гьечӀо биххе. Я гъо чиясе базе рес гьечӀо, бачӀо тезе ун хӀарималда биххе. Гьагъадин нилъер гӀалимзабаца кьваризабураб жо ана хӀаримги добгиха. Жакъа дир ракӀ щолеб бугилан абун, гъодин бегьилищха? Гъоб дие гъоб ракӀ щунгутӀиялъе гӀайибал чагӀи дир умумулги, вацалги, яцалги гӀагарлъиги буго. Щай абунани, ине кколеб бакӀалде дица ирс биччачӀоха. Жакъа дир васал гьечӀонани, дир ясал ругонани, дица гъодул дун ургъалилъ вукӀунев вуго хвезегӀан, дир вацасги, дир вацхӀаласги, дир инсул вацасги ирс инехъин бугил, гьагъал ясал гьагъаб ракь киндай хутӀизабилайилан. Дица гъоб унеб бакӀалде биччанани, гъоб диеги дуеги ракь букӀунелъулха. Нилъеца шаригӀат ккунгутӀиялъ буго гьаб. Гьаб нилъеца, диналъул вацал, гьаб жо ургъараб мехалъ, гьаб жо гьабсагӀат унтараб суал буго. Гьадинаб жал нилъеца кквеялъ, гьадинаб жалда хӀарималги, гӀалахалги, лъималги, чияда зулмуги нилъеца кквеялъ, нилъеде тӀаде рачӀунел балагь-къварилъаби цӀикӀкӀуна. Нилъеца гьелдаги нилъ ургъизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги балагь-къварилъиялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.